Semana Santa aja. Triduo Pascual. Domingo de Ramos. Pindo oñemongarai. Kirito, Señor de las Palmas oñemomorã. Miércoles asaje hakúma tatakua. Chipa ojejapo hag̃ua. Opavave omba'apo. Sy, túva, memby, jarýi ha taita. Chipa lopi, chipa apu'a, chipa jakare, opaichagua Semana Santa-pe oje'u hag̃ua. Jueves Santo, sopa aku ndofaltái, so'o mbichy ha mandi'o, última cena ojegueromandu'a. Mísape pa'i Jesucristo ojapohaguéicha tapicha py ojohéi. Avei tembi'u oñemboja'o. Viernes Santo, Tupãitũ, Hesu mano ñanemandu'a. Sábado de Gloria. Tata ñemongarai. Pyhare. Ñandejára ñe'ẽ oñehendu. Oñeñembo'e ha ojepurahéi. Domingo de Pascua, mitã ha karia'y tupãópe oho. Domingo de Pascua, Tupã Ñandejára oikovejey. Cristo, ne renondépe roñesũ roñemomoĩ purahéi pópe. Ejoheipyréva remopotĩ ore sãmbyhy, Espíritu Santo ndive. Amén. Espíritu Santo ndive. Amén. Ejesareko mba'épa he'ise ko'ã ñe'ẽ, asaje, hakúma, jarýi, kirito, memby, Ñandejára ñe'ẽ, Ñandejára oikove jevy, ojejapo, ojepurahéi, oñemongarai, oñemomorã, oñemboja'o, pindo, sy, taita, tapicha, tatakua, túva, tupãitũ, tupão. Ha nde, mba'éicha rehasa Semana Santa? Mba'e rejapo? Mba'e tembi'u ojejapo nde rógape? Peñembo'e piko. Emombe'umi.